Manisa Belediyesi Haydi Muhtarlar Manisa'ya projesi kapsamında Selendi, Gördes, Köprübaşı ve Göl Marmara köylerinden gelen muhtarları ağırladı. Muhtarlara Selendi Belediye Başkanı Nurullah Savaş, Gördes Belediye Başkan Adayı İbrahim Emre ve MHP ilçe başkanları eşlik etti. Sabah saatlerinde kente gelen heyetin ilk durağı Manisa Belediyesi tarafından kente kazandırılan Mümin Özkasap Spor Tesisleri oldu. Tesis hakkında yetkililerden bilgi alan muhtarlar, Manisa Belediyesi tarihinin en büyük bütçeli yatırımı olan ve Gediz Kavşağı'nda yapımında sona gelinen ototerminal binasını gezdi. Muhtarlar gezinin sabahki bölümünü Atatürk Gençlik Merkezi ziyaretiyle tamamladı. Manisa Belediyesi Bahri Sarıtepe Gençlik Merkezi'nde verilen öğle yemeğinde ağırlanan muhtarlar, Kültür Merkezi Belediye Meclis Salonu'na geçerek Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün ile bir araya geldi. Muhtarları Manisa'da ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti ifade eden Başkan Ergün şunları söyledi. Göl Marmara, Gördes, Selendi ve Köprübaşı'ndan gelen değerli muhtar kardeşlerim. Öncelikle hepinizi sevgi, saygılarımla selamlıyorum. Manisa'da sizleri ağırlamış olmaktan mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere Manisa'daki değişimi hem de Manisa'nın tarihi kültürel yerlerini gösterme noktasında, hizmetlerimiz noktasında 4,5 yıldan bugüne kadar geçen süre içerisinde Manisa Belediyesi olarak neler yaptığımızı sizlerle paylaşmak için bugün burada alıyoruz. Biz muhtarlarımızın kalbine bizzat ilçelerimize geldiğimizde görülen kendilerine yaptığımız ziyaretlerle onurlandırırız. Kendilerinde inşallah birer çaylarını içme noktasında inşallah o fırsatı da hep beraber yarışacağız. Evet, bu hizmetleri gerçekleştirdiğimizde bizzat benden duyma noktasında kısaca bir geçmişe dönmek istiyorum. Öncelikle şunun bilinmesini isterim. Halkımızın teveccühüyle 2009 yılı içerisinde Manisa tarihinde ilk defa 63.000 bir oy seçmeniyle ve herkesinden aldığımız destekle Manisa'ya belediye başkanı olduk. Allah nasip etti. Bugüne kadar da bu süre içerisinde hem Manisa halkına, bütün Manisa'da yaşayan 330 bin vatandaşımıza hizmet etmenin çaba ve gayret içerisinde olduk. Nasıl bir belediye aldık? Manisa Belediyesi 2008 yılının geliri 65 milyon lira. Bir yıllık gelir bütçesi. 1 Nisan itibariyle koltuğa geldiğimizde Manisa Belediyesi'nin 96 milyon TL borcu vardı. Yani bütçesinin %150 katında. Ve komada olan bir hasta konumunda maalesef artık borçlarını ödeyemez noktasında ve Türkiye'de örnek bir il olarak gösterildik. Manisa Belediyesi'nin elektrik borcundan dolayı tüm Türkiye'de 81 ilin içerisinde tek elektrikleri kesilen Manisa Belediyesi'dir. Bunun bilinmesini istiyoruz. Biz o günlere yaşadık. Evet, ilk hedef elbette bu belediyeyi mevcut yapısı altında gelirleri artırma noktasında yaklaşık 12 ay ve 15 aylık bir çalışmayla Manisa Belediyesi'nin kendi ayaklarının üzerine basar bir duruma getirmemiz lazım. Yani bütçe yapısı, bütçe düzenlemesini öncelikle yapmak zorundasınız. Ve bu 12-15 aylık süre içerisinde biz Manisa Belediyesi'nin bu 96 milyon TL'lik borcunu kapattık. Ama bu süre içerisinde Manisa'ya hizmet verdik mi? Tabii ki verdik. Muhtar yaptığı hizmetleri bir fiil düzene koyarak daha iyi yapma noktasında çalışmaların içerisine girdik. Manisa Belediyesi'nin bu gelir noktasında her sene rekorlar üzerine rekor kırarak 2009 yılı içerisinde 102 milyon, ilk geldiğimiz 9 aylık süre içerisinde bir sene sonra 138 trilyon,
Eski parayla. Şimdi milyon. Bir sene sonraki gelir bütçesi 68 trilyon ve bu seneki Allah nasip ederse bütçemizde 200 trilyonu geçecek duruma geliyor. 2008 yılında bir yıl içerisinde 65 milyon gelir olduğunu biraz önce söyledim. Şu anda Manisa Belediyesi'nin geçen Eylül ayı itibariyle verileri bir yıllık yatırım gideri 32 trilyon. Yani bir senelik gelirden aldığımız 65 milyonun yarısı kadar biz artık bir ay içerisinde yatırım yapma noktasına geldik. Önce bunu da bilinmesini istiyorum. Tabii bunları yaparken ne yaptık? Ne dedik? Bütçeyi öncelikle ayağa kaldıracağız. Ne yaptık? Delikleri kapattık. Birkaç örnek vermek istiyorum bunlarla ilgili size. Daha iyi anlayabileceğiniz düşüncesiyle. Bir çöp ismertleri yapılıyordu Manisa Belediyesi'nde ve yıllık 11 milyon üzerinde ihalesi yapılmış müteahhite. Aylık 900 milyar o günün parasıyla her ay müteahhite para ödeniyor. Manisa'nın çöp toplama işi merkezle ilgili. Ve bütün araçların tamamı kiralama yöntemiyle yapılmış. Bir yılda sadece çöp araçlarına ödenen kira bedeli 4.4 trilyon. Ne acıdır ki biz Manisa Belediyesi'ne daha fazla harcı sadece çöp hizmetlerinde bizzat kiralamayı kaldırarak 2,5 trilyon yatırımla Manisa Belediyesi'nin bütün çöp parkının araçlarının tamamını traktörüne kadar, süpürme makinelerine kadar hepsini aldık. Ve bu giderlerimizi aylık bazda konuşayım, 900 milyar derken 450 ile 500 milyara kadar düşürdük. Varın hesabını yıllık bazda siz düşünün, en az 5-6 trilyon gibi bir tasarruf. Bu bir örnek. Aynı şekilde ikinci bir örnek derseniz, park bahçe işlerinde ayda 600-650 milyar gibi bir rakam yine müteahhite ödeniyor. Bunu da kaldırdık. Kendi şirketimiz bünyemizde, kendi personel elemanlarımızla park bahçe işlerini yaptırmaya başladık. Kendi bünyemizde müteahhite vermedik. Ayda 150-200 milyar gibi bir rakama çektik bu giderimizi. Yıllık bazda bunu da düşünün. İlk geldik Manisa Belediyesi'nin müdürlerine, şeflerine, işte teknik personeline belediyenin önünde bir otoparkımız vardı. Orada 60'ın üzerinde araç vardı. 60 tanenin üzerinde. Ve bu araçların hepsi kiralanmıştır. Her birine ayda 4-5 milyar gibi bir rakam ödedik. Biz bunun tamamını yok ettik. Manisa Belediyesi olarak şu anda o havuzda kaç araçtan götürüyoruz biliyor musunuz? 15 tane aracı Manisa Belediyesi bir fiil kendisi aldı. 24 ay taksitle, ayda 1 milyar, 1,5 milyar taksitten arabaları alarak hala da o arabalarla biz şu anda bu hizmeti 15 araçla yapıyoruz. Son bir örnek daha vereceğim. Ototerminal binamız var, garajımız. Bütün otobüslerin girip çıktığı, köy dolmuşların girip çıktığı. Orada aylık Manisa Belediyesi'nin geliri biz geldiğimiz ilk ayda baktığımızda 75 milyarla 80 milyar arası böyle bir rakam geliyor. Ne yaptık? Bütün kamera sistemlerini donatarak, yeni yazılımlar yaparak yani bilgisayar programlarını tam otomatik sistemde kontrole getirerek aylık ortalama 280 milyar gelire getirdik. Ve geçtiğimiz ay itibariyle ben size söyleyeyim yeni bir rekor daha var. 295 trilyon. Bugünün parası milyon. Eski parayla. Sonuç itibariyle bu tür bütün bütçe açıklarımızı bir fiil kapatarak Manisa Belediyesi'nin şu anda borç diye bir şey söz konusu değil. Geçenlerde Manisa'da yine bir siyasi partinin temsilcisinin Manisa Belediyesi'nin borçlarıyla ilgili basın yoluyla bize bir sorusu oldu. Ben de geçtiğimiz hafta burada belediye meclisimizde bütün kamuoyuyla Manisa'yla bir kere daha paylaştım. Sizlerle de paylaşma ihtiyacı hissediyoruz. Manisa Belediyesi'nin şu anda mevcut yapmış olduğu işte yeni ototerminal binası, KES Köprülü Kavşağı, Alparslan Türkeş adını verdiğimiz meclis kararıyla ve Gençlik Merkezi, Atatürk Gençlik Merkezi, bugün gezeceğiniz alanlardan bazıları, Çanakkale Şehitleri ve Atatürk Sergi Salonu gibi projelerimizle ilgili ve Manisa'nın tamamında rekorlar üstüne kırdığımız rekor, 57 mahallede hiçbir hizmeti esirgemediğimiz ve bütün mahallelerimizde asfaltlamalarını yaptığımız 57 mahallede
bakın burası çok önemli, hiçbir ayrım gözetmeden. Doğudan gelmiş, batıdan gelmiş, kuzeyden gelmiş, güneyden gelmiş ayrım yapmadan bütün mahallelerimizde bütün hizmetlerimizi bitirdik. Bu mahallelerle ilgili alınan asfaltlama ile ilgili İller Bankası borcumuz şu anda 59 trilyon. 200 milyon geliri olan bir Manisa Belediye bütçesinin 59 milyon borcu şu anda İller Bankası nezdinde projeler karşılığında yapılan gelir. Bunun ödemesi 5 ile 7 yıl arasında ödenecek. Sonuç itibariyle bu bütün borçları tamamladıktan sonra açık Manisa'da bu dev projeleri bir fiil yapmaya başladık. Start aldık. Dediğim gibi 57 mahallede neler yapıldı? Öncelikle bu mahallelerin yağmur suyu sıkıntıları vardı. Drenajları yoktu. Onları bitirdik. Su ve kanalizasyon noktasında eksik olan mahalleler var. Onları bitirdik. Ondan sonra bütün mahallelerimizin kaldırımlarını yaptık. Şehrin muhtelif alanlarında bütün mahallelerinde asfaltlamayı bitirdik. %95'tir Manisa'da şu anda, 98'tir belki. Bütün asfaltlamaları bitirildi. Yeni gelişen alanlarda, yeni yapılan yatırımların olduğu yerlerde bu süreç devam ediyor. Tabii buna mukabil, buna ek, Manisa'nın yaşanabilir bir şehir haline gelmesini sağladı. Manisa'da 2009'dan önce 2008-2007 yıllara geri döndüğümüzde, ben de 35 senedir Manisa'da bir iş yapan, doğma büyüme Manisalıyım. Öz Manisa'nın evladıyım. Manisa'da saat 8 dedikten sonra hayat biterdi. Hiçbir aileyi sokakta göremezdiniz geceli. Hiçbir öğrenciyi, bir bayanı tek başına sokakta gezerken göremezdiniz. Ne yaptık? Bu mahallelerimizde bütün sosyal aktivite alanlarını artırarak vatandaşların daha mutlu, kendini hissedebileceği, aileleriyle çocuklarına gezebileceği bu tarz yeni sosyal donatı, kafeler, restoranlar, alışveriş merkezi gibi bu aktiviteleri parkların aydınlatılması, sokakların aydınlatılmasından tutun. Camilerimizin Manisa'da 75'in üzerinde, sadece Manisa merkezdeki camilerin sayısı 96'dır. Bunun 75 tanesinin aydınlatmasına kadar. Bütün Manisa'daki okulların, ilköğretim ve ortaöğretimdeki okulların bütün çevre duvar peyzaj kaplamaları, aydınlatmaları, perforje demirleri, okulların içerisindeki bütün asfalt kaplamaları, taş peyzaj çalışmalarını bitirdik. Ve bundan 10 gün öncesi Ankara'dan Milli Eğitim Dairesi'nden, Bakanlığı'ndan gelen Bakan Yardımcısı bir Manisa'da tüm Türkiye'de okullara en fazla, biliyorsunuz bakanlık nezdinde okullara hizmet projesi var. Başlatıldı bu. 5 trilyon üzerinde sadece okullara yatırım yapan en büyük il Manisa Belediyesi olmuş ve birinciyiz. Bundan da büyük gurur duyuyorum. Evet, Manisa Belediyesi olarak bütün bu kiralama sistemini ortadan kaldırdık. Ve bugün Manisa Araç Parkı, biz geldiğimizde son 15-20 senedir bir tane Manisa Belediyesi'ne araç alınmamış. Ve o günlerde bizi belki işte özelleştirmeyi ortadan kaldırıp kamuoya dönen bir başkan zihniyetine çevirme propagandaları yapıldı. Allah hesabını yapacaksın. Gelir giderin önüne koyacaksın. Hangisi işine geliyorsa ona göre hareket edeceksin. Sonuçta biz 300'ün üzerinde şu anda araç parkı oluştu. Buna itfaiye araçlarını tutun, kepçe, dozer, grader, silindirine, asfalt bilentinden tutun, finişlerine kadar, kamyonlarından tutun. Düşünebiliyorsunuz Manisa Belediyesi'nde araç, araba, köpeklerin mesela hayvanların toplanma araçlarına kadar, ambulanslarına kadar ne varsa Manisa Belediyesi'nin eksiğinin tamamının en az 200'ün üzerinde yeni araç aldık ve 15.000-18 trilyon arasında bir yatırım da Manisa Belediyesi'ne bu araçları alarak hizmetleri vatandaşa daha fazlasıyla götürme noktasında bu çalışmaları kazandırdık. Evet. Tabii burada önemli olan sevdamız dedik, Manisa'ya hizmet etmek dedik. Bu kapsamda
huzur bulduğumuz bölgesinde hayırlı bayrağımızı bir nebze olsun daha ileri seviyeye taşıyacak her çalışmanın altında Manisa'da imzamız var. Ve bundan da sonra da Allah nasip ederse Yüce Rabbim bu geri kalan 4,5 aylık süre içerisinde de buna gayet olmaya çalışacağız. Tabii her şey nasip meselesi. Bundan yaklaşık 2-3 hafta öncesi Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin Manisa'ya gelerek bir fiil Manisa Belediye Büyükşehir Belediye Başkanı olarak adaylığımız açıklandı. Biz bu süre içerisinde buna hep layık olmanın çaba ve gayreti içerisinde olduk. Allah utandırmasın, hakkımızda hayırlısı Rabbim ne yazdıysa 30 Mart seçimlerinde yapılacak olan bütün il bütününde biliyorsunuz Büyükşehir kapsamında artık Manisa oldu. Bütün ilçeleri, beldeler mahalleye dönüyor, köyler mahalleye dönüyor. Sonuçta bu hizmetleri bir yapma niyetindeyiz. Tabii biz bunun hazırlıklarını biliyorsunuz 2012 yılının Aralık ayında bu kanun çıktı. Biz hemen bütün birim daire müdürlerinin, başkan yardımcıları, meclis üyelerine yaptığım bütün hazırlıkları hemen Ocak, Şubat aylarında çalışmasını başlattık. Ve bunların ihale süreçlerini biraz sonra söyleyeceğim. 250 bin metre taş kaplamasından tutun, 2000 tane konteyner, çöp konteynerini tutun, oyun gruplarını tutun, fitness aletlerini tutun, otobüs duraklarını tutun. Bu tarz mahallelerimize, köylerimize dağıtabileceğimiz oranda, tabii şunu bir kere daha üzerine basa basa söylemek istiyorum. Şu ana kadar Manisa Belediyesi'nin hazırlamış olduğu ve köylere dağıtma noktasında olacağı bu hizmetlerin tamamı 20-25 trilyon arasında. Ancak bunu Büyükşehir bütçesiyle yapmıyor. Yani şu anda resmiyette Büyükşehir olduk ama bütçemiz, gelirimiz daha Büyükşehir bütçesine dönmedi. Şu anda yapılan bu hizmetler imkanlar dahilimizde belli sıraya koyarak kendi Manisa Belediyesi'nin bütçesi kapsamında yapıldığını bilmenizi istiyorum. Sonuçta tabii ki 780 tane ve 1400'ün üzerinde mahallesiyle Manisa bir bütün oldu. Bir anda hepsine ulaşmamız, hepsine aynı yardımı yapmamız çok zor. Ancak biz bununla ilgili de olsa, karınca kararlıca da olsa, biraz önce söyledim, işte taş kaplaması gibi diğer aktiviteleri. Mesela Manisa Belediyesi merkezdeki Şehzadeler ve Yunus Emre'nin şu anda 80 tane ilçesi, köyünün çöp toplama işini artık kendi aracıyla yapıyor. Bunlara dağıtır. Çünkü konteyner genelde 200 ve 400'lükler var. Bizim araçlarımızın toplayabileceği yakın çevredeki çöplerin toplanmasını organize ettik. Tabii bugün demircinin diciklerini gidip toplayamayız sonuçta. Ama bunların da tabii ki Büyükşehir kapsamında hepsi program dahilinde mevcut oradaki ilçe başkanlarının ve ilçe belediyelerinin organizasyonuyla Büyükşehir kapsamında hepsi masaya yatırılacak. Yani Büyükşehir neler getiriyor? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Büyükşehir daha büyük yatırımların planlamasını getiriyor. Büyük organizasyonunu getiriyor ve altındaki bir ağacın dallarını düşünün, bir gövdesini düşünün. Gövdesi Büyükşehir, dalları da ilçeler olarak düşünün. Onlara bağlı da yapraklarını birer köy olarak değerlendirin. Yani ben bir ufak benzetme yapayım dedim. Biz bir ağaç, bir aileyiz, bir bütünüz. Sonuçta ana gövdeden yapılacak olan yukarıdan bütün stratejik yatırım ve planlamaların koordinasyonu daha büyük bütçe imkanıyla yapılacak. Manisa Belediyesi'nin bugün ne dedik? 100'ün üstünde artık geliri var. Büyükşehir'de bu rakam 800'de bir trilyona çıkıyor. Yani yaklaşık 4-5 katı bir gelir söz konusu olacak. Buna bağlı tabii ki bir mask kuruluyor. Yani Sular İdaresi Daire Başkanlığı ayrı Büyükşehir'e bağlı sadece 200 milyon lira altyapı yatırımlarıyla ilgili tamamen yatırımların yapılacağı bir daire başkanlığı ayrı oluşturuluyor. Büyükşehir daha çok insana önem veren, çevresel faktörlerin, yatırımların önceliğinin planlamasını getirecek. Bunlar nedir? Altyapı öncelikle planlamaları,
arıtma sistemleri, atık su arıtma sistemleri, yani çevreye zarar vermek noktasında. Şimdi bugün biz Gediz'i yaşıyoruz. Manisa'nın Türkiye'nin en önemli ovalarından bir tanesi Gediz Ovası. Ancak kendi kendimize biz doğayı katlediyoruz. Bugün Manisa Belediyesi'nin atık suyu mevcut. Bundan 25 yıl öncesi, 30 sene öncesi yapılmış. 1/3 ancak karşılayabiliyor. Ve nüfusu her geçen gün 60-80 binin nüfuslardan bugün 330 bine gelmiş merkez nüfusumuz. Tabii ki gelişmeye bağlı bu yatırımlar imkanlar olmamasından, bütçe imkanlarının yeterli olmamasından bir şekilde hayata geçirilememiş. Bu sadece Manisa için değil, Turgut için de geçerli, Sarı için geçerli, diğer ilçelerimiz için de geçerli. Bunların planlamaları öncelikli olacak. Ve Gediz'i kurtarmamız lazım çünkü kendimiz kirletiyoruz, oradan aldığımız suyu ovadaki tarlaya kullanarak orada üretilen ürünleri gene biz yiyoruz. Ne acıdır ki kirlettiğimiz yeri suyuyla ürettiğimiz mamulleri gene biz yiyoruz. Ondan sonra çeşitli hastalıkların çoğalması daha da gelişerek devam ediyor. O açıdan atık çöp tesisleri, atık su arıtma tesisleri, ulaşım sorunu bana göre Büyükşehir'de en önemli faktörlerden biri. Şehirler, ilçeler arasında, köyler arasındaki yolların asfalt planlamalarında ve ulaşım noktalarındaki yapılacak olan yatırımların planlamaları yapılacak. Yine Büyükşehir kapsamında bütün il bütününde itfaiye hizmetleri. Bunların bazı işte çöp toplama olsun, park bahçe işleri, daha büyük alanlarda Büyükşehir, ufak alanlarda küçük belediyenin yapacağı hizmetlerin çalışmaları olacak. O açıdan Büyükşehir çok daha büyük bütçeyi getirdiği için tek merkezden planlamayla tabii ki 17 ilçenin başkanlarından istişarelerini Büyükşehir Meclisi'nde kararlarını alarak yatırımların planlaması yapılacak. Kısaca Büyükşehir bize bunu getiriyor. Öncelikle ben burada sizlerin huzurunda bütün Manisa Belediyesi'nin çalışanlarına 1250 sayısında aldığımız Manisa Belediyesi'nin personeli bugün 1930-1940'lara kadar yükseldik. Burada hizmet veren arkadaşlarıma, bütün enstitü arkadaşlarıma, daire müdürlüklerime, yaklaşık 27-28 sene müdürlüğümüz var. Bütün burada görev alan daire müdürlüklerimizdeki çalışan teknik elemanlara, herkese bir kere daha ben teşekkür ediyorum. Yani bu bir aile çalışmasıdır, bir ekip çalışmasıdır. Ekip iyi çalışırsa hizmetleri de Manisa'da her yere yayma noktasında daha iyi olursunuz. Tabii tekrar dönüyorum, 780 tane köyümüz var. Bu kapsamda hizmetlerimizi biz imkanlarımız dahilinde sizlere verebilmek düşüncesiyle hem bir röntgenini çıkarabilmek hem de yapabileceğimiz ne varsa bu süre içerisinde bunların bilinmesi açısından belli bir program dahilinde sizlere ulaştırmaya çalışacağız ki kısmen de olsa bazı şeyleri başlattık. Şimdi burada Selam'da başkanım var. 17 ilçenin içerisinde en fazla hizmeti verdiğim ilçe şu anda Selam'da. Başkanım, eğer yanlışsam düzelt beni. 2 trilyon üzerinde bir yatırım şu ana kadar Manisa Belediyesi olarak biz sadece Selam'da ilçesi ve köylerine yapma konumundayız. 16 kilometreyi bitirdik sattık kaplamayı. Bu herhalde 30 kilometreyi bulacak şu anda. Bilmiyorum, ikinci etapı devam ediyor. Sadece Selanik'in 2 tane geniş bulvarlarının ve trotuar aydınlatmalarının yaptığımız ihale bedeli 1.289.000 artı KDV 1.600. Yani 1.600.000 TL gibi bir şey. Yine köylerimize dağıtılmak üzere 11.500 metrekare parke taşı şu anda işlemi başlatıldı ve en kısa süre içerisinde dağıtımı başlamış olacak. Yine Köprübaşı'na, Ordu Belediyesi'ne olmak üzere bütün oradaki 100 tane bank göndermişiz. Otonom bankları unuttuk biraz önceki onların içerisinde.
4000 metrenin üzerinde park edişi şu anda göndermişler ve bunlar ufak sembolik rakamlar. Gördese sağ olsun başkanım, ilçe başkanlarımla da yaptığımız görüşmelerde de sağ olsun bize iletiyorlar. Bu süre içerisinde Gördes biraz öne geçti, şu bir hafta 15 gündür. Tabii adayımız Emre İbrahim Başkanım Manisa Gördes'in belediye başkanı adayı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin 17 tane köyümüze durak göndermişiz, otobüslerin, yani vatandaşımızın kullanacağı. Muhtelif mahallede köylerimize yine 167 tane oturma parkı gitmiş. Çiçekli köyüne park edişe gitmiş. Beğen Dalkılı Köy, Kurbaşı, Salur, Kösedağ, Şehriya'yla Beğenler Köyü'ne oyun grupları gitmiş. Güneşli ve Çiçekli İlköğretim Okullarına içmekten oyun grubu gitmiş. Yeni bildiğim kadarıyla bir 3 tane daha oyun grubu gitti. Onların da monitesi yapıldı galiba. Ya dün ya bugün bitti. Sonuçta karınca kararlı bir şeyleri dağıtmaya çalışıyoruz. Tabii bunların hepsi hemen ben aldım dışarıdan kapıdan gönderdiğimde olmuyor. Hepsi ihale prosedürle yaklaşık işte Şubat ayından, Mart ayından sonra yapılan ve Mayıs-Haziran aylarında ihalelerini bitirdiğimiz çalışmalarla hayata geçti. Şu ana kadar Manisa'da 250'ye yakın köye biz taş gönderdik. Tabii bu halka şu anda devam ediyor. 200.000 metrenin üzerinde taş dağıttık. Bundan sonraki geri kalan süre içerisinde belirli bir inşaat işine gidiliyor. Yeni bir 100.000 daha taş kaplaması ihalesi çıktı. İlgili müdürlüğümüz bir 150.000, 50.000 de şu anda daha dağıtılma konumunda müteahhitten almayı beklediğimiz. Yani 200.000 daha nasip edersen taş kaplamasını yine bünyemizden dağıtımın organizasyonunu yapacağız. Tabii mesela 21F dediğimiz yerlerde sadece Selender'in dağıtımını ayrı organize ettik. Gördes'inkini şu anda ayrı organize ediyoruz. Neden burada gitmiyor? Daha yakın olan yerde, nakliye buradan çok uzak olması sebebiyle maliyeti fazla getirdiği için size yakın olan ilçelerimize yakın alanlardan biz temin ederek bunu sizlere daha çabuk ulaştırma noktasında oluruz. Sonuçta dün Gölmarmara'mızın belediye başkanı benim yanımdaydı. Onun da sorunlarını dinledik. Gölmarmara'daki mevcut mezarlık alanının bütün iyileştirmelerinin katkısını vereceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Yine orada mahalle köylerimizden gelen muhtar kardeşlerimizin bugün sizlere işte dağıttığımız taleplerimiz doğrultusunda orada da bir taş dağıtım planlamasını mevcut başkanımızla, Gölmarmara Belediye Başkanımızla dün istişare ettik. Ben kendisinden de bazı diğer okulların, anaokulları olan orta öğretimlerin, anaokulu olan okullarla ilgili 2-3 tane okulun ismi bildirirseniz bunları da hiç okul öncesi eğitim yapan anaokullara da oyun grupları verebileceğimizi ifade ettik. Hem dış oyun grubu da istedim. Sonuçta bu şekilde adaletli bir şekilde dağıtımını organize etmeye çalışıyoruz. Gönlüm istiyor tabii ki herkesin bir anda köyünü, herkesin isteğini yapayım ama bunlar belli bir bütçe dahilinde ve dengeleri bozmayacak bir şekilde bu geri kalan 4 aylık süre içerisinde dağıtmaya çalışacağız. Tabii eksikler bitmez, hizmet bitmez. Ben hep şunu felsefe edindim bu 4,5 yılda. Hizmetin siyaseti olmaz. AK Partili olmuş, Cumhuriyet Halk Partili olmuş, Demokrat Partili olmuş veya başka partili olmuş. Kendi partimizden diye ayrıca özetmeden şu anda bu hizmetleri her yere ulaştırmaya çalışıyoruz. Herkesin görüşüne saygılıyız. Sonuçta bu bir hizmet yarışıdır. Olaya öyle bakıyorum. O açıdan inşallah bu büyük şehirde biraz önce söylediğim etkenlerden ve imkanların çok daha fazlasının köylere her türlü hizmetin fazlasıyla geleceğinin bilinmesini istiyorum. Bunları sizle bugün paylaşmak üzere burada
bir araya geldik. Kısaca hem beni görmeyen, daha önce belki ilçelere geldiğimde gören muhtar arkadaşlar, bazı ilçelerimize gittik. Mesela Ramazan ayı içerisinde. Oradaki etkinliklerde de bir araya geldik. Görmediklerimiz, kardeşlerimiz var. Tanışma fırsatı bu. Sonuçta ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Burada önemli olan tek şu, hep bunu söylüyorum. Hesap verebilir, şeffaf, adaletli ve işin ehli, emin ellere iyi yöneticilerin seçilmesi. Ben olmuşum, olmamışım, hiç önemli değil. Ama biz bu süreç içerisinde yaptıklarımız, yapacaklarımızın bir yerde aynısıdır diye bağlamak istiyorum. Sonuçta aklımızda Rabbim ne yazdıysa, alnımıza ne yazdıysa bu biraz da kader işi. Vatandaşımızın tabii ki iradesine bağlı sonuçta. Hakkımızda her şey hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başkan Ergün'ün konuşmasının ardından söz alan Selendi Belediye Başkanı Nurullah Savaş, hizmetleri nedeniyle Başkan Ergün'e teşekkür etti. Kendilerini Manisa'da ağırlamasından da mutlu olduklarını ifade eden Savaş şöyle konuştu. Başta Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı, Gördes Belediye Başkan adayı abim, birbirinden değerli ilçe başkanlarım ve yerinde yönetimin, yerinde hizmetin en son halkası, en cefakar ve en zor kısmını üstlenen muhtarlarımı saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Biraz önce bahsettiği gibi hizmetlerinden dolayı ve bugün bakıldığında yapılan çalışmaları, gerek spor tesislerini, gerek yeni otogar binasını, gerekse Laleli Gençlik Merkezi ve yemek yediğimiz gençlik merkezlerini gördük. Orada tabii ki gerekli bilgiler verildi ama benim gördüğüm kadarıyla muhtarlarımızın kafasında arkadaş biz seçildik, seçime yakın bir süre var, bizim parke taşı ne olacak, bizim kanalizasyon borusu işi ne olacak, işte bizim durak ne olacak gibi ben gördüğümde gözlerinden okuduğum oydu. Bilmiyorum teşhisim doğru mu? Büyük bir ilin, büyük şehrin, bütün şehri oldu. Türkiye'deki 30 büyük şehrin belki de içinde ilk beşine girebilecek gerek yüz ölçüm açısından gerekse nüfus bakımından büyük bir il oldu. Sağ olsun Sayın Başkanım, daha büyük şehir olmadan büyük şehrin hizmetlerini ta ki Manisa'nın en uç noktasında bulunan bir Selendi'den başlamak üzere Manisa'ya getirdi. Eğer büyük şehir olmadan bu şekilde bize el uzattıysa, büyük şehir olduktan sonraki ilçelere nasıl el uzatacağını ya da köylerimize nasıl el uzatacağını herhalde tahmin edersiniz. 1 Eylül 2013 günü bizim bu yıl ikincisini büyük coşkuyla kutladığımız bir Selendiler günü var. Çünkü Selendi ilçesi herhalde Manisa'nın en büyük göç veren ilçesiyiz. 1 Eylül'de sağ olsun başkanımız bizi onurlandırdı, geldi. Orada muhtarlarımızla da bir toplantı yaptık. Toplantıda muhtarlarımız eksikliklerini dile getirdi. İyi bir, verimli bir toplantı oldu. Tabii ki belli kararlar oldu ama herhalde henüz daha köylerimize bir hizmet ulaşmadı gördüğüm ve bildiğim kadarıyla. İnşallah önümüzdeki bu süre zarfında yoğunlaşma Selendi'nin köylerde olur. Bu hizmetle ilgili açıklar kapanır. Tabii ki başkanım Selendi'ye geldi. Burada Selendi merkezdeki yaptıkları, yapacaklarıyla ilgili söz verdi. Bir de Selendi'ye yapılmasına sebep olduğu hizmetler oldu. İl özel idarenin ihmal ettiği köylerimiz ya da köylerin mahalleleri artık başkanım geldikten sonra kıymete bindi. İl özel idareden gelen yatırımlar da arttı. Herhalde kısa zamanda bir daha Selendi'ye uğraması seçime kadar bir süreçte muhtarlarımızın bütün sorunlarını çözer gibi geliyor bana. Gerçekten şu var, biz Selendi'de bunu köy muhtarlarımız, mahalle muhtarlarımızla birlikte bir aile havasıyla büyük bir aile içerisinde
iyi bir anlaşmayla belli bir seviyeye getirdik. Manisa genelinde de artık Manisa'da kocaman bir aile oluyor. İşte ailenin reisi Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı ve Büyükşehir Belediye Meclisi olmak üzere ve ilçe belediye başkanlarıyla beraber uyumlu, hiçbir şekilde siyaset gözetilmeden, aynen bizim yaptığımız gibi, o falan partiden, bu falan partiden ya da bu köyde şu partiye fazla oy çıktı, bu köyde bizim partiye az oy çıktı, bunu cezalandıralım, bunu ödüllendirelim. Artık bu tür zihniyeti bilen ve mutlaka sizler de bunların karşılaşırsınız. İşte toplantıya gitmeyi, Manisa'ya gitmeyin gibi tedbirlerde bulunuyor. Artık bunlar, bu düşünceler çağ dışı kaldı. Ben daha müreffeh, kaldırılmış köyleri, kentleri, bütün hizmetler eşit yaralanmış bir Manisa olarak bundan sonraki süreçte inşallah güzel günler diliyorum. Tekrar bugün ağırlarından dolayı başta Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Başkan Yardımcıları ve ilgili arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizlere de selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Gördes Belediye Başkan Adayı İbrahim Emre ise Gördes, Köprübaşı ve Selendi ilçeleri ekonomik olarak birbirlerine benzeyen ilçeler. Son günlerde ilçemize göndermiş olduğumuz oyun grubu, parke taşı, otobüs durakları, oturma bankı gibi hizmetlerden dolayı herkes mutlu dedi. Gördes Belediye Başkan Adayı Emre'nin ilçe, belde ve köylere asfalt sözü istemesi üzerine açıklama yapan Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları söyledi. Çok az asfaltlama, su tercihatlarının giderilmesi ve az sayıda da olsa kanalizasyon şeylerinin 2014 yılı içerisinde kazandığımız zaman beraberce bitirmeye söz veriyor musun Sayın Başkan? İnşallah. Ben hemen o zaman sözünü burada bir parantez açayım. Bakın, 250.000 ton asfalt Şubat ayı içerisinde yapmak üzere, yani bu geçtiğimiz hazır Mayıs'ta başlayıp ve şu güne kadar yapmayı düşündüğümüz Manisa'nın asfaltı bitti. Önce onu söyleyeyim. Bu 250.000 ton asfaltı yaklaşık maliyeti 36 trilyon lira. Ben bunun Şubat ayında İller Bankası'nın nezdinde müracaatını yaptım. Eğer izin çıkmış olsaydı, bugün bütün Manisa'nın köylerinde, ilçelerinde, beldelerinde bu 250.000 ton asfaltı ki iş artışında koyarsak 300.000 ton, bu 45 trilyona giderdi. Bu sene yapmayı düşündük. Ve hala Şubat ayından beri biz bunun iznini alamadık. Ama siyaset düşünün, ama farklı düşünün, ama muhalefet belediye başkanı olarak düşünün. Biz bunun planlamasını dahi yapmıştık. Diğer yaptığımız işlerle beraber İller Bankası'ndan çok yüksek bir rakam olması sebebiyle kredi talebinde bulunmuştuk. Bugün Manisa Belediyesi'nin İller Bankası'nda 500 trilyon borçlanma kredibilitesi var. Bakın. Ancak siyasi olarak imzalar ve isimler çıkarılmıyor. Bunu da bilinmesini istiyorum. Gönlüm istiyordu bu yaz bunların tamamını ilçelere, belde, köylere yapmaktı. Ama büyükşehir oldu mu onun zaten esamesi bile okunmaz. Aylık geliri 50 trilyon lira. O bütçelere neler yapacağını bütün vatandaşlarımız, muhtarlarımız bir düşünsün. O zaman muhtarlara da Toplantının ardından Belediye Başkanı Cengiz Ergün, halası Nafize Say'ın cenazesine katılmak üzere toplantıdan ayrılmak zorunda kaldı. Manisa'ya gelen muhtarlara çeşitli hediyeler takdim edildi. Muhtarlara hediyelerini Selendi Belediye Başkanı Nurullah Savaş ve Gördes Belediye Başkan Adayı İbrahim Emre takdim etti. Ali Özen, Çağlayan, Mustafa Erdoğan, Çatal Arnavut. Daha sonra meclis salonundan ayrılan muhtarlar yapımı devam eden Kent Park'ta incelemelerde bulunarak Çanakkale Şehitleri Anıtı ve Atatürk Sergi Salonu'nda gezdiler. Şehitlerimizin aziz hatıralarını yaşatmak, yaşattırmak, gençlerimize vatanımızın ne zorluklarla kurtarıldığını, düşman işgalinden korunduğunu anlatabilmek. Teyzemiz var, bağından üzümlerini koparmış, sepetlere koymuş, askerlere gönderiyor. Yine bir teyzemizin bağı bahçesi hiçbir şey yok. En azından mahalledeki çeşmeden testilere su doldurayım ki askerler cephede susuzluklarını gidersinler diyor. Gel.
Muhtarlar görkemli projeler arasında yer alan Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı'ndan da geçerek ilçelerine uğurlandı.